Got more chairs? Oh, you're fine. Fine. Yeah, I'm gonna stay right here where I can help you out. Ij Iar ippān doon ijin 191 nōṃba. baaṃle in Anini. Im Anini, kaṃṃoolol Anij kōn ad maroñ in kakobaiki eok ilo juon iien eo me ej jidikdik aō bar bōk e. Im ij wōnṃaanḷọk im kwaḷọk kōn eṃṃan eo an ḷapḷap ñan baaṃle in. Ear juon eo me ear jouj ñan kwe kōm ban meḷeḷe kar eṃṃan eo an baaṃle in. Ilo aer bar itok bōk nini jān ḷọk jān ḷọk ñan iien in me ej maroñ koba ippān ilo raan eo im ba awa ko me ej etal. Im jān aolep ro me ilo baaṃle in, jān dik ñan rūtto, aolep ro nukun nini, kaṃṃoolol ḷōḷḷap in, ḷōḷḷap eo, ḷōḷḷap in bar juon alen, kōn aer kōtḷọk bwe en maroñ pād ippān nini ilo juon iien eo me ebwe an letok. Im men kein wōj ke ijeḷā ke rej itok jān plan eo an Jisōs. Rej itok jān ej būroṃōj, im jān ej meḷeḷe ta ko me ear jouj ñan kōj ilo iien eo ear koba ippān. Jejeḷā ke men kein, plan kein, bwe en kōjeṃḷọki, en itok jān Anij. Im ak kōm bwe ṃoktata, ak kōm ban meḷeḷe aolep ṃakūtkūt ko aṃ, jouj ko aṃ, eṃṃan ko aṃ ñan kōm ilo baaṃle in, kōm ban meḷeḷe. Bwe ṃoktata, ak kōm naaj Anij ḷọk jān wōn me ta ko kwaar kōṃṃani. Im kaṃṃoolol Anij kōn ke emaroñ kar kōṃṃan bwe kwōj ippān doon ilo iọkwe, ilo iien ko me kwaar pād ippān baaṃle in. Bar juon alen ilo nini, aolep ro me raar koba, me rej pād ilo rūttoḷọk. Ekwe ikōṇaan bukwi jān ilo kajjojo kwaḷọk aṃ naan in say goodbye. Bwe ba bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo iaḷ in me, iaḷ in aṃ. Men in Anij ippād. Kaṃṃoolol baaṃle in bar juon alen. Bar juon alen, clear e kab kanooj ilo jeṃḷọkin koba in ad ilo jota in rainin. Naan kaṃṃoolol Anij kōn wāween ko reṃṃan ko me eḷap aer baj eṃṃan. Kōnke ej maroñ bar koba ippān doon bwe enañin eṃṃan im ṃōṇōṇō. Bwe ro jān unity kab koba ippān doon. Ej ba āinwōt wōt ear tọọr ilo bōran an āindein ro doon Anij, ro rej koba ippān doon. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Eḷap kaṃṃoolol tata kab jeṃḷọk kiiō. Naan kile kab bar juon naan kaṃṃoolol ilo etan rikaki eo me ej lale eklejia in. Jeañ ej wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane ino ad wōj āliktata. Ino me ej bōktok aolep wāween otemjej ilo bukwōn. Eban aelok kake tōl jeañ ba, jeañ ba, eṃōtḷọk aḷ. Inaaj bōk maroñ. Im ṃokta ilo wōnṃaanḷọk kōṃṃan jabdewōt, jouj jeḷā bwe ej iọkwe Jeova bwe en kalōk ṃweo. Im ro rej jerbal, rej jerbal tata. Ej kōṇaan bar juon an karreoik ṃokta ñe jirilọk in aō itok im jutak ijin ilo jerbal in ad wōj jiṃor ilo North Dakota ilo boñ in. North Carolina joḷọk. Im kaṃṃoolol baaṃle in aer maroñ in letok ñan e itok kōṃṃane MC eo āliktata eo kōn inijin ṃaan. Im ñe ij kile rūkaki in jemed eo me ej pād ilo laḷ ilo meḷeḷe bwe jeban leḷọk jān karōk eo ilo jerbal in an eo, ewōr karōk. Jeban leḷọk jān, jej aikuj in ḷoor karōk. Inijin eo eaikuj in kōṃṃan aolep ke, jekdọọn ta. Im rūkaki, koṃṃool kōn wōnṃaanḷọk rūkaki in jemed im itok kōpeḷḷọk in ad wōj ilo jota in rainin. Rūkaki, koṃṃool. Jejjab. Kōmij kautiej im kaṃṃoolol eok O Anij eo ej piik in lañ im laḷ im ejjab oktak. Kaṃṃoolol eok kōn awa kein rej limtok jeṃḷọk aṃ pād iturin inijin bōro eo iien in. Lewōj eddoin men otemjej ilo iien in bwe en jab kōm ak bwe kwōn lukkuun kalikkar ilo wāween aṃ jipañ kain eṃṃan kakajoor ko otemjej ilo iien in. Ejjab pidodo ñan kōm ak ilo etan Jisōs ij kajjitōk bwe kwōn kōṃṃan bwe men otemjej ren itok ilo laajrak eo im ekar im kōjeraaṃṃan ilo iien in. Aje wōj program jeṇ aṃ laḷḷọk in men otemjej ilo iien in. Ilo etan Jisōs ij kaṃṃoolol. Amen. Ekwe ṃokta ij wōnṃaanḷọk wanlaḷḷọk ilo aolepen program eo ad ej jaar underline ilo pepa in, eo bar bōjrak ilo pepa, ij kajjioñ joñan aō maroñ. Im ṃokta ij wōnṃaanḷọk ilo kōpeḷḷọk ṃokta juon an jān bok in Anij, nōṃba ṇe 348. 348, 348. Ilo ad āliktata ippān brother in nejid. Ak bōlen nejin kōrā ro kajjojo. Ṃool Irooj. Jilu etan raan in. Jouj naaj bōk ippān doon. Kabbokbok in. Iar kōḷmānḷọkjeṇ kake mour in an itippān ilo jiṃṃaan. Ak Anij ear ba ke jikin ad rej pād. Jab jokwe jikin kein, jikin jippān rej pād. Jenaaj tōtōkḷọk ijin awa, jebar dāpij awa. Ak inaaj bar kōnnaan ijin, bwe ñan Irooj kōjeraaṃṃan ilo eklejia in. Ej āinwōt juon Jabōt. Bwe en bōktok naan eo me ej barāinwōt kalōk men otemjej. An kar Jisōs kalōk lọmọọr, kar juon kōtōḷọk ippān ri-kaḷoor. Rekar mijak. Āindein wāween ear kobatok ilo jota in rainin. Āliktata in ewōr men ko me epād ilo program, ilo rūkaki jān Irooj. Bwe en bōktok naan eo me enaaj bōktok juon kōkkoṇkoṇ ilo program. Ak kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin, bwe kōj ilo juon iien ad. Juon eoon ñan bōktok ñan kōj ilo raelepen rainin. Jān Jon Gospel 11 jebta, 45 eoon. Im jippān in kōmij, im naan eo Jisōs ekar kōnono ilo ṃool ekar ba ñan kōrā ro ruo, im Jemes im Jon. Jisōs ear ba ñan e, ña jerkakpeje eo im mour eo. Eo ej lōke eō meñe ak enaaj bar mour. Im eñin kaeddek eo jej lukkuun reiṃaanḷọk im būruon ej lukkuun dim im jab kōṇaan kōtḷọk ad iọkwe Irooj. Baibōḷ in ej ba ejjab ejjeḷọk tokjān ad pojak ñan Irooj. Ewōr tokjān. Tokjān eo ṃoktata eban kajoor. Tokjān eo kein karuo enaaj kapepele kōn juon ro jen bar ejāmin. Im ej ba, nejū ededeḷọk. Well done. Ña ij kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Im eḷap wōt aō kōṇaan kōnono kōn mej kōnke ijaje wōn iaad ālikin ad pād ijin. Eḷaññe juon iaad, kajjojo iaad eban pojak, ñe mej enaaj jepojak ke. Bōtab ilo naan in an Jisōs ej ba ña jerkakpeje eo im mour eo, eo ej lōke eō meñe ak enaaj mour. Ilo mej, ejjeḷọk jerbal ilo mej. Etke ij ba men in? Ri-bōlen eo ilo aō roñ ilo kijeek eo, ej reilik mejān. Ej jino in kōnono naan in tōmak. Ilo tōre in mour ko an ilo laḷ in ear kōjekdọọn Jisōs ilo mour eo an. Ri-bōlen eo eḷap aer pen aer eḷap ilo aelōñ in Jisōs ear ba eñin aer. Ak kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin bwe jej kakememej Irooj. Jej jaje wōn iaad ālikin ad pād ijin. Ñe enaaj itok ej sign men eo kōn mej, o kōrā in bar Ri-kōjdat eo ear āliktata ippān. Ak Paul ej ba bwe ippān mour Kraist ej mej men in jibadek. Lale kwaar ba kwōj jibadek mej bwe kwōj jab pojak ilo mour eo aṃ. Jet iien jej al ṃōṇōṇō make mour ko ad im ba, ewi armej? Ṃool men in. Kwōjeḷā ke ej jeban eñtaan eo, im kwōnaaj mej jān mour, kwōjab leḷọk mour eo aṃ. Kwōjab oktak jān jerọwiwi ko aṃ. Kōḷmānḷọkjeṇ ri-kanaan ñan kwe make. Naan eo kwōj kōnnaan emaroñ in lọmọọren eok. Āinwōt Devid ej make kōnnaan ñan e ba, O aō. Jet iien ke, meñe kōj ri-bōd ak eḷaññe jej kakememej kōj ñan e. Bwe ewōr juon iaḷ ñan jeorḷọk aolep jerọwiwi ko ad. Jisōs. Ej barāinwōt Paul ej ba ejjab jerbal ko kein kōmjāje. Ak ilo lōke nejin Anij. Im jenaaj bōk lọmọọr. Ewōr juon kein. Ewōr juon men eo ṇa wūnin. Bwe ilo iien eo ḷọk, mour eo ālikin mour eo. Ej juon guarantee ñan kwe im ñan ña. Im kaṃṃoolol Anij ilo rainin. Āinwōt aō bōk kōjeañ ilo iien in. Juon iien aetok, jejeḷā ke. Ak ṃokta jān aō jijet, ikōṇaan bōk iien in bar juon alen. Ilo aō kwaḷọk aō kautiej im kaṃṃoolol baaṃle in, aolepen rein, aunties im uncle, rein jein, jatū, nejin, jibwin, ilo both side ikōṇaan kaṃṃoolol kōm ilo jota raelepen rainin. Ad wōj meḷeḷe ippān doon. Ilo jabdewōt men ko rej jab koṇ. Im rekar jab koṇ. Ikōṇaan jutak ijin kwaḷọk aō jeorḷọk bōd ilo lijjoñ. Jabdewōt ṃakūtkūt ko aṃ ilo ami kallimjek likūt ami kein ioon armej rein ilo Nashville. Im bar juon alen ilo etaṃ wōj ṃōñā elōñ jidik ko, ḷọk ko, rekar jab jejjet ekkar ñan iien in ilo ad koba ippān doon. Ilo etan ri-jino eo ej bōro ippān doon, eo barāinwōt ear jutak ilo jerbal eo ijin, im barāinwōt likūro. Otemjej kwaḷọk aṃ naan in kaṃṃoolol kab jeorḷọk bōd ilo aṃ ilo ad wōj kar koba ippān doon. Kaṃṃoolol family in bar juon alen. Kōn ami letok eddoin tile ñan eok im wōnṃaanḷọk. Būruō ej obrak kōn kaṃṃoolol, barāinwōt ej obrak kōn būroṃōj. Ejjab jeṃḷọk aō jab ilo aō Ak ij kaṃṃoolol Anij. Im āinwōt aō ba kōn kar ba ilo raan eo, ilo Sunday eo, ālikin an kar deḷọñ Juon iaan raan kein iar ba, ejjeḷọk armej ippān. Im ikar etal im rej ba, kwōmaroñ kōnono ñan e bwe ej roñjake. Kōnnaan ñan e bwe ej roñjake. Im ikar jijet ioon, jutak ioon, jinoin kōnono. Kōnke ijeḷā ke status eo an, ālikin an kar letok ikar kajjitōk ippān eo status eo an rainin. Āinwōt ñe jej bar lukkuun meḷeḷe tata. Ear ba, ejjab aō Kristian. Im ikar ilọk ippān im pād itūr kōnono ippān. Ṃōttan naan ko ikar ba ke ej roñjake wōt aō kōnono. Iar ba ñe kwōj tōmak ilo būruōṃ, ilo aō ba, ilo aō kōnono, bwe kwōn bar jepḷaaktok mour ñan Irooj, leḷọk mour ṇe aṃ. Kwe in kwōj roñjake aō kōnono, kwe in kwōj roñjake naan in jar kein aō. Im ilo iien eo ikar jar im likūt peiū ioon, ekar letok juon kakōḷḷe ilo an lukkuun respond, ānbwinnin ilo an lukkuun eṃṃakūtkūt kab āinwōt an kōnono. Im ijeḷā ke ej roñjake ta ij ba. Im ijeḷā ke ej men eo kar kāālōt. Im ña ij jab ba bwe ij guarantee bwe iban bōk ijo jikin an, ak ñe ekar eñin jar eo aō, ij kaṃṃoolol Anij. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ewōr juon iien jenaaj jar, jān mej, jenaaj ilọk ippān ri lọmọọr ko ad. Kaṃṃoolol Irooj, ij bar kōjepḷaak ñan ijin ad ilo iien in. Koṃṃool ālikin jet naan in kōmeḷeḷe kōḷmānḷọkjeṇ eo an baaṃle. Āinwōt ad jeḷā ke elukkuun epaakḷọk an eṃṃakūt ānbwinnin ñan an koon ilo jab eok in. Jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program in ad. Im jenaaj roñjake eo men ad, eḷap kōnono kijjien ṃanit eo. Bwe ewōr ijin eo, epeḷḷọk ijin ñan eo me ej kile ke ej bōk marok. Kile ṃanit in bwe en maroñ in bōk kuṇaan kōnono ilo iien in. Ejjab ña ij kar bōk tōmak kōnono, ij kaṃṃoolol bwe ej letok bwe in kōnono ilo Irooj. Ij jet eo an Jemen. Barāinwōt Jemen, irooj ro ilo Armōk. Im āinwōt aō kar bar ba indeeo, rej letok naan in būroṃōj ippān kōrā in, ajri rein, aolep nukun rein. Kile rikaki rein im aolep rein me raar joḷọk aer. Bar kaṃṃoolol Irooj. Ilo iien eo iar roñ ke rej ba rej itōn tūṃwi aolep men kein jān kōn bok in bar kattoḷọk. Bwe ekar kwaḷọk eo ej ren ṃōttan bar juon bwe Ewōr juon ro jidikdik rej ba koṃwin council. Ekar ta lukkuun, ej kab wōr juon ṃōtta ña ij lukkuun jañ kake. Ekar ta ñan ro im lukkuun jañ, lukkuun aolep ippān Irooj im ba, kōmij aikuj, kwōn letok juon kakōḷḷe ñan ij bar mour. Ña ij tōn jar kōn ij kab jar kōn kwōn bar letok juon kakōḷḷe. Ij bar leḷọk im jibwe kein im bar jar. Ej ba ij jar ak eḷap letok kein im tōtōñ, tōtōñ. Ij ba kaṃṃoolol Irooj, ewōr juon kakōḷḷe ke Irooj ej ba, ij bar etal im ba ñan baaṃle in ba, ej wōt ba rej jab bwe Irooj im ñan tōtōñ. Ewōr juon kakōḷḷe ṇa ke ej itok jān. Bar etal im bar jar raan eo juon. Itok ba letok Irooj bar letok juon kakōḷḷe ke enaaj mour. Eḷap etal ke ej ṃakūtkūt in. Ij ba amen. Ej pojak in mour. Ak ijaje ke ewōr juon Anij plan. Eñin rikaki in ij kōnono ñan kōjeañ ke emour. Amen. Iar lukkuun inepata, lukkuun ḷap aō inepata. Ejjab kakōḷḷe in wōt ak ekar tok juon ri-jerbal ro me an bar eke. Ear tok ej bar make ijo. Ej bar letok juon message im ba, epād ippān Irooj rainin. Ikar jab kajjitōk ippān, ekar make tok im ba ñan ña. Juon men eo epen, ear wōr raar bar jabdewōt iṃaan, ij kōnnaan, enaaj kōttan aō kōnnaan kōn men in. Ro me raar lukkuun aorōk, ta, ro kar jako, ikar lukkuun eddo. Im juon men ikar lukkuun kajjitōk ippān Irooj im ba bōkḷọk būroṃōj in jān ña bwe ij jab kōṇaan eñjake. Bar bōk jar. Kajjitōk ippān baaṃle in bwe eḷaññe jej pād ilo men in juon wōt kein, bwe jen kūr ñan Irooj. Bōkḷọk. Epen, ejjeḷọk men epen ñan Irooj. Ekwe, ilo eṃṃan armej ro adwōj, ilo ke eṃṃan juon iien eo enaaj ṃōkaj an jako jān baaṃle. Ak jen koba ippān doon, kakajoor iien otemjej jej lo er. Jutak likier ilo aolep men otemjej rekkar jej jipañ er ṇa. Āinwōt aō ba eṃṃan juon iien eo ṃōkaj an jako jān būruon. Juon iien eo enaaj aetok ilo kūtien. Ak kōj jenaaj koba ippān doon kwaḷọk iọkwe. Ṃanit kein ad, jen aolep jen ṃanit otemjej. Bwe enaaj jipañ baaṃle ilo aō jipañ. Jen kile aolep, kile rūkaki rein, rūtto rein. Tata armej ro raar kile bwe en kōnono ilo aō. Men in wōt Anij en kōjeraaṃṃan. Koṃṃool MC eo. Koṃṃool kōn jet naan in kakapilōk kab rōjañ jān ṃae. Wanlaḷtak wōt ñe ewōr jān kapilōk an ri-Ṃajeḷ ijin ñe ewōr, ekwe, tōparḷọk ijin. Jej bōk meḷọkḷọk bwe en iien in ad. jibboñ ro reḷḷap ñan community. Ij jab lo chairman eo, ak bar lo an jipañ kōj ilo wāween ko me Ij keememejḷọk. Joḷọk bōd. Juon eo iar lukkuun jeḷā kōn jeje jān aō itok ijin. Ear itok ñan ijin, jinoin an itok ñan ijin ear itok. Ekar ba ejeḷā ke kajjien ear ba ear bōk ijin itok. Ejeḷā kajjien ijin. Ekar itok ñan ijin bwe ear iten bōd enaaj jeḷā ijin im lale im kōn. Ekar itok bwe ij pād ijin, ekar pād ijin. Juon eo ear lukkuun epād. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok. Jipañ ko an ñan community ko, barāinwōt Neely. Ewōr naan eo, naan eo, ikōṇaan juon kaṃṃoolol an. Koṃṃool im juon. Koṃṃool. Ekwe jenaaj wanlaḷtak ñan aolepen men ko renaaj bōktok jeṃḷọkin program. Ejjeḷọk program iar bōktok, iar kajjioñ katak jeṃḷọk an ṃōk. Bwe en maroñ in tōprak kab dedeḷọk utọñ in ad wōj. Im jenaaj roñjake joḷọk bōd bwe ak kōn ñan eṃṃakūt. Jān nukun eo an, side eo an Akūr, rej pojak ren tok ṃōṇōṇō kōnono, rej Jān Akūr jino. Jerak ilo. Bar rea. Im jān nukun eo an. Side eo an Akūr. Eo ear pojak ñan kōnono jān side eo an Akūr. Ebaj, ak bar wanlaḷtak ñan side eo an Jilin ak Neely. Eo ear pojak, ear pojak kōnono. Eo eṃōkaj jān ilo ṃōṇōṇō. Bōktok ta eo ear Bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn men in eṃṃan. Lukkuun ṃool ña ilo tōre in. Āinwōt ña ilo tōre in, elukkuun ṃool in tōre ña. Ña juon ri jerbal in ij kake āindein ilo mour in, im rekar kaṃṃoolol Anij bwe elōñ ro rūtto ña remaroñ in kōnono im ekkar bar kōnono. Ak ilo tōre in, rekar im bōlen ña ij wōnṃaanḷọk im kōnono ioon eo rūtto tata ej kab jako aolep ro nejin im jibwier. Ḷaptata kaṃṃoolol Anij bwe ear jab jide bwe ña ij pād im ṃōṇōṇō in ba kōn aolep kōnke jinōm jemām ej jet ro im reṃṃan aer lale kōm. Bōtab eḷaptata jinen iọkwe kōm. Ikōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol ñan kōmwōj kajjojo jān Ṃajeḷ aeran, meñe ejjab an Ṃajeḷ in ak koṃ ar itok ilo etan aelōñ ko kajjojo jān raelep in Ratak. Ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ kōn ami joḷọk iien ko ami rōḷọk im aō. Āliktata in kōnnaan, ikōṇaan ñan kwe eo nejim Rino Boy, ḷọkun jet ke ña lewōj aṃ aolep ro rejjab maroñ pād im rein rej pād. Lewōj aṃ naan in juon in ilo aṃ ilọk jān kōm ilo iien in. Im eḷaptata ledik rein jibwimeañ, kōm kōṇaan lewōj aṃ naan in kōjeraaṃṃan ilo iaḷ in aṃ. Āinwōt ke jaar roñ ke kwōj juon eo eṃōj an jāniji mour eo an ñan juon mour eo jeban kōmeḷeḷeiki, Anij wōt emeḷeḷe kake. Im jāniji eo im eḷaptata ilo būruōm in, kōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan ilo tōre in aṃ ḷọk ñan ijo ijaje kwōn maroñ tōpare, ejjeḷọk tok kwe ilo tōre in. Bwe āinwōt an ba, juon im juon rej ilọk. Kwe ṃokta, kwōj bwe ak kōmij ebbōt wōt. Kwōj ilọk in celebrate iṃō eo iṃōṃ, ej an Anij kōpooj eok ñan eok. Āinwōt ke ilo laḷ in kwōj jerbal im kwōj jerbal im kọkkọl jāān ñan kalōk juon aelōñ eo me, ak juon jikin kōppād eo aṃ me ejjeḷọk juon enaaj katak ilo mour. Koṃṃool kōn iiō in mour ko aṃ ilo laḷ in, meñe kwaar pād turin jān ke kwaar dik im jepelḷọk jān kōm ilo bar jet iien, bar kobatok, ak jọteen bar ioon eok ilo bar jet iien. Im āliktata kiiō, ña ij tōmak ke in kar lukkuun pād turin, ak ear jab an kilaan, im kaṃṃoolol Irooj bwe men otemjej rej kalōk ejjab jān kōjmān ak jān e. Im kalliṃur ko an ñan kōj. Im kōnke juon in iien emān, ak kwōn ṃōtḷọk, lewōj aṃ naan in goodbye. Jeraaṃṃan ilo iaḷ in aṃ jān aolep ro rejako, eḷaptata ro rejako. Im jān kōm ro kōm pād ilo jeraaṃṃan. Men in wōt. Bye bye, we love you. From the deepest bottom part of our lovely heart. We'll miss you, but in our heart, gonna be still stay in our heart. Men in wōt. Koṃ eṃṃool im jeraaṃṃan ñan kajjojo. Koṃṃool Pastor kōn naan ko reṃṃan. Eḷap. Ṃōṇōṇō wōt ñan side eo an jinen ak kōn. Ṃool kōn naan ko reṃṃan ilo jān an jidik Rina. Bar kwaḷọk kōn music bwe en kōtḷọk bar juon alen. Kautiej Irooj, kaṃṃoolol e. Āinwōt ej ba, ewōr jidik in, juon alen ewōr, ewōr juon alen ñan ad deḷọñ wōt utiej eo eṃṃan an Irooj. Aiboojoj. Deḷọñ aiboojoj eo eṃṃan an. Āinwōt an in eṃṃan. Ekar karōk bwe en eṃṃan. Ekar plan bwe juon in koba ippān. Ikijjien eo an Nini, ña ij ḷōñḷọk. Reṃṃan ej pidodo ikijjien, ij ḷōñḷọk juon wōt drawer. Center an jikin im jepel. Rej pepe, kōn aetok. Inaaj kilōk window eo an aetok im pidodo ilo etan center an Nini im ledik rein. Tōpḷe, pād ke ikijjien. Im ñe enaaj ṃōj, inaaj bar leḷọk ñan music bwe en bar bōktok al eo āliktata wōj. Ṃokta enaaj eṃṃakūt, āinwōt lukkuun ettōk kọkkure kake. Im ṃokta enaaj leḷọk ñan Wynton. Ear bar pād wōt ilo būruō ej itōn kwaḷọk kōn eṃṃan an aō kōtḷọk an pād ilo honeymoon. Ij jutak wōt ilo aolepen kaṃṃoolol ko kab piae ko ilo ro raar itok jān inne ñan kiiō. Ak kōn ke kōm ar itok im jino idaak tok ilo honeymoon im baaṃle kōmro kab ajri rein, baaṃle in aō. Eo ear bōk naan eo im jutak, jijet jutak im pepe ilo iien ko reppen kab iien ko reṃṃan. Kōm ar kaeṃ tok ñan jikin, kiiō kaeṃ Jenewa. Ak ikar jab lo juon men in eddo. Meñe ebuñ jet in eddek in kōṃakoko ilo an tōl kōm kōjepel appointment. Kab eo jikin jipañ. Kwōnaaj lale kōm kōjparok kōm jeḷā men eo. Ej pād ie. Im ejjab kiiō. Ej kakkije. Bwe ej ba eo ej bōk eok, ej ilo mour. Eo ejjab bōk eok, kiiō in kabuñ. Ebar, ebar kaṃṃoolol kōn baaṃle in ad, aolepen rein, jān eo ñan eo tok. Unin an kar armej eo kajjien eo. Eo ear lale kōm, ear lale kōm, ajri jidik. Eṃōj, jen ejjeḷọk, jen ejjeḷọk kōṃṃan ko an, ak eban jeṃḷọk ilo būruō. Jekdọọn ta. Koṃṃool Jisōs. Kōn bōk in bōtata kaṃṃoolol Anij. Kōn ro raar lọọr raar jiṃor kile aḷap ro ad. Eḷap ad kōj wōj ro me jaar kobatok ilo iien in me ej. Ilo tōre in, iien eo ad wōj ippān attōñ tata in. Ña ij itok wōt ñan aō kwaḷọk aō kaṃṃoolol. Ak kobaḷọk ippān aolepen meḷeḷe ro me raar kwaḷọk jān jinoin jotok eo an ñan iien in me ej pojak ñan babu ilo jikin im kōḷ. Kaṃṃoolol kōn aolepen meḷeḷe ko ij kwaḷọk kōn jekjek in wāween mour kab jerbal ko an reṃṃan ñan baaṃle in an Nini. Jabōn kōrā eo ṇe. Ejjab jabdewōt eo ippān baaṃle in. Ak inaaj bōkḷọk etan Neen in ṃaanḷọk kōrā ro. Jeiṃ ro kab jatūṃ ro. Im aolepen baaṃle ilo jāān in. Juon bwebwenato me eṃṃan. Meñe ikar jab kar turin, ak ij kaṃṃoolol Anij, kab kaṃṃoolol eō kiiō, kab baaṃle ṇe an, ak kiiō ṇe an maroñ kōnono ilo raan in. Ilo background in mour eo an, ej kwaḷọk ke juon eo elukkuun ettā. Ak juon eo ettōñtōñ. Im ḷak kōn, ikōṇaan ba ke kwōmootḷọk. Ak aolepen baaṃle ṇe aṃ, kōṃṃan meḷọkḷọk. Kobaḷọk ippān ej baaṃle eo aṃ, enañin ej kōṃṃane aolepen wāween ko me rekkar wōt im ej jipañ ej baaṃle ṇe aṃ. Wōṇāān mour wōt mour, jouj wōt jouj. Bar juon alen, kōn an karōk eō, ij bōjrak ilo juon naan in kaṃṃoolol ñan aolep ro me raar joḷọk iien ko eḷap im kobatok ippān ijin bōro jān raan eo ear jotok ñan rainin ej jibwōj kiiō ñan bōkḷọk im kọkoṇe. Im ro ej ilo ad juon pād in ippān bōro ippād ñan ad errā men otemjej. Im ilo etan Nini, eḷaññe ear wōr men eo me ear jibwe kab jejjet ñan kōṃṃane iṃaan mejān baaṃle ṇe aṃ ḷọk jān eo ej tata ñan eo ej tata. Ekwe ij bōk ilo etan im joḷọk an bōd ippān wōj aolep. Kōn naan kein rej itok, koṃṃool MC, im jeraaṃṃan ñan aolep. Koṃṃool kōn naan ko rej kaṃṃoolol kiiō āliktata. Jet naan ko me rej barāinwōt kōṃṃool, kōṃṃool jet kein ad. Ak inaaj ḷọk ñan ri tata eo nejin ak kōn ej ba ikōṇaan itok ba jidik ta eo me Irooj ej jidik ṇa ilo būruon, rej itōn share ñan kōj. Thank you guys for coming and sharing your schedule to be with us today. Dear Baba, I know you're in a better place now. I'm so happy for you. Years of you complaining about the pain and asking God to end it already, but also asking Him if you could stay and watch us grow to be the adults that you raised us to be. You would always get on me and thinking it was about graduating and getting rich to get you, to help you and Mama. I remember when it was just the two of us going to church, and before church, we grabbed something to eat. And while waiting in the car, we had a talk. It was about your death. Your exact words were, "I'm ready to go whenever it's time. I'm done with this suffering, and I want it to end." When you Ij jab deñdeñ bwe ewōr ro rej jutak im mijen ilo support in jerbal. Rainin, ij kab kōmij wōnṃaanḷọk, kōmij tata im ej pād ilo jejjek. Bōkḷọk ilo ear āliktata in ke ewōr ej bar kōṇaan ke ear awa ñe bar wōr, ej bar kōṇaan ke leḷọk jidik, bar leḷọk jidik in. Ejjeḷọk bwe 33 nōṃba, nōṃba āliktata in ṃañi. Kōjeañ ar jino ippān Anij. Ekwe, enaaj juon men in kabuñ kōjeañ naaj jepḷaak im bōkḷọk āinwōt kōṇaan kōjeañ ej kiil in ad ippān Irooj. 33 nōṃba. Ñe enaaj ṃōj, enaaj itok eo ear pojak ñan kiil in ad ippān Jemedwōj ilañ. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool Anij kōn men otemjej kwaar kab ak kwaar leḷọk ñan eō im ej pojak ñan ṃakūt an jeṃḷọkin jar. Iaḷ in an wōt ñan kwe ilo jeṃḷọkin, ijo kwōj bōkḷọk ñan Anij bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan ilo jeṃḷọkin an eṃṃakūt jān kōm. Ej iien aṃ āliktata ippān ānbwin im ej iien aṃ kōrọọl ñan ijo kwaar bōk ej Anij. Kōmij jab wōnṃaanḷọk lewōj aō kōṇaan bōjrak im kaṃṃoolol kōn men otemjej im ar kabwe ta jenkwan ṃweo an jeṃḷọkin. Kōmij kaṃṃoolol kōn men otemjej im ar kōṃṃani ñan armej rein aṃ jipañ otemjej. Ālikin rainin Anij jeṃḷọkin, koṃṃool. Amen. Try to leave about 2:30. Would that be okay? Yeah, you got something tomorrow? Maybe let them have some more time then. About 2:30. I can come down. Sounds good. An eklejia in Wellington kōṃṃan jabdewōt ilo jeṃḷọkin eṃṃakūt in an in nejid, jibwid im kōrā ro kajjojo. Ikōṇaan kaṃṃoolol eklejia in rūkaki in. Ij lo ke kar juon im ña ij jijet im kallimjek wāween aer pād jān jilu eo an ḷap im deḷọñtok. Ikar lo juon būrubuk ippāer, juon joñak. Im eḷap aō kaṃṃoolol kōn joñak ko me eḷap aer bōk eṃṃan. Eṃōj rūkaki ekar mej ḷọk raan. Koba ippān armej ro an. Ekwe kōm kōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol rūkaki kōn aṃ kōṇaan tok jān wōnṃaanḷọk im jibadektok bōtab in. Jejeḷā ke jej itok ñan e kōn jab pidodo. Ekọst ṃani. Ak kōn ikar ba ejjeḷọk ej aikuj to. Pukot kijen iọkwe ñe ej aikuj tōkar eō. Kōn eṃṃan eo an. Ṃokta jān aer itok im bōk ānbwin in, ña ij maroñ in jutak im kōṃṃane jeṃḷọk in jen lukkuun juon line eo, ro rekōṇaan itok bar kalimjek bōd nejin, ewōr wōt ro rej joñan jiṃṃa Aolep ro rej pād ilowaan kōj in ej karōk juon ṃae ijin ilo ad itok bōk e. Lewōj 10 minit ñan aolep ro rekōṇaan bar itok. Rej itok ilo mejān tōre in jouj kein an rej itok.